namamkela ka Alcode Composer isi channel loko ri ka mi nga za mi subscribe kombela leswaku mi subscribe mi like mi share mi tlhela mi comment loko mi heta ku vona video leyi xikongomelo xa video lamuntlha ni ta va ndzi karhi ni mi rapela verse 2 live ya risimu leri ni nga tlhela loko I'm sorry eka risimu leri a ni nga fambi ni ri nexe a ni famba na thapela okay ndzi rivaleli na ku tshembisa ntiyimisele ku hundzuka ta hanya hi vukheta ni ta kwisisa ku hlundzuka ni na swidyo swo tala hambo hlayo nge swi heti ni dyondze hi swihoxo na ku tshembisa ni nge hengeti ni nge ku khomisinkana ni ta ku tisela kurhula a yi khomani hi va xilo xin'we hi ta kota ku hlula ta hanya vutomi lebyintshwa lebya khale na byi tshika ndzi tiyimiserile rhandza ntiso ni ta ku nyika ta rhanga ni hleketa loko ni la ku endla swilo ta hanya hi vukheta ni nge hevi na rivilo ni ta tikhoma kahle ni ta dyondza ku enela ni nge he ku landzuli ndzi ta ku yingisela loko ni endla swilo ta ku hleketelela ta ku veka emahlweni mina ni ta vo hetelela kombe ni rivalela ni nge he ku vavisi ni ta tikhoma kahle ni nge he ku xanisi ni khensa hinkwenu n'wina mi nga langutisa video leyi ku sukisela emasunguleni ku fika emaheteleleni a hi hlanganeni ka video leyi landzelaku laha ni nga ta va ni ri karhi ni mi endlela song review ya rona risimu leri inkomu.